Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kinika ase? I hope sob bhal thakibo. Eta moi ekta video clip tu dikhabo, hoile bi tini dikhai ke de. Etu ama tu hoise koile tu apna screen te sabo, tai laga aru tai la chokra laga. To etu tai la purse te paise. Ena hoina tai la aru purse te apna etu sabo train ticket Lanka to Guwahati laga. Etu paise 31st October na. Etu laga ena kurina Dimapur te ahikena Signal Angami te ekta corner te buhi thakise rati te. To etu Blessing Prayer Home la staff ekjon pra dikhi kena loi kena Ama Sangma Tilot te anise. So etu pra Ama Sangma te morom lagi kena rakhi kena ase. Aru tai kotha kura to tai olop nuphoncha type te na. Aru ena kuri kena ase. To eta la ekbar Nagaon bi koi, ekbar Lanka koi, thik dhuribole napari kena ase. So, kon manu etu video dikhai ase koile toh morom para etu share kuri dibi, ena hoishe tai la family khan phunchi kena tai ke ahi kena loi jabo karne etu short video banai di ase. Apni khan tai la video olop khuli sai lebi, aru jira ase koile toh morom para description number dibo, tate contact kuri kena ahi kena tai ke uthabo paribo karne janai di ase. Aru apni khan etu channel te notun thakile subscribe kuri dibi aru share bi kuri dibi, aru moi laga Instagram te bi moi ke follow kuribi, Chan Tongoi koina ase, aro Facebook page te bi Chan Tongoi koina ase, tate bi follow kuri dibi koina request kuri ase. Thank you so much. Apni kot thake jan? Nagaon. Apni Dimapur kineka ahise? Nagaon kun jaga te pai? এইটো গাঁৱটোৰ নামটো ঠিকনা নাই। আপোনাৰ নামটো কি হয়? মোৰ নামটো জমিলা। টমিনা? জমিলা। জমিলা, জমিলা কি হয়? জমিলা বড়ো হাটং। জমিলা বড়ো na? Kintu apni la etu video lo ase, moi etu video tu YouTube te dhalibo na. Te ena hoishe koile apni la family khan apni ke contact kurina ahibo. Contact number ase na nai? Nai. Ha? Nai. Contact number nai. Bacha kiman ta ase apni? Bacha tu ঘৰতে কিনি পানীৰ পৰা ডাঙৰ কৰা দুইটা। আৰু এনেই পাঁচটামান হৈছে বাহিৰত এটা আছে। Bacha la naam jane na najane? ঠিক কৰিব পৰা নাই। এটা আছে, হাঁহটো পালে না কি পালে ধৰিবই পৰা নাই। নাই, নাই, bacha la naam ki hoy? নামটো, বাচ্চা লগা নামটো মই ৰখা নাম আলাগ আৰু গাঁৱৰ মানুহ নাম ৰখা আলাগ। To apni Dimapur te kita ahise? Ki para ahise etu? Acha, acha, hobo. Apni mota ase na nai? Apnar mota ase na nai? মতাটোতো আহি কিনি নাই। আহি কিনি নাই। Acha, apni la, acha, acha, hoi jabo na. Apni Nagaon la na? Nagaon na? Bosti te ki hoy? বস্তিটো এইটো এক নাম্বাৰ, এইটো নাম কি কৰি ক'ব? কোনোবা। Acha, apnar naam tu ki hoy? Aru ekbar koi di to. বস্তিৰ নাম কৈ কিনি লাভ নাই। Na, apnar naam, apnar naam. মোৰ নামত তাতে কিনি বস্তু পঠায়। Na, na, apnar naam ki hoy? কিয় না? Apnar naam, apnar naam. মোৰ নাম? জমিলা। Jomila na? Jomila Gogoi. Gogoi নহয়। নহ'লে? গগৈ বুলিকে মাতা হয়, কিন্তু মই নকওঁ। মোক নাম ৰাখিছে ৰাশি পঞ্জিকা চাই জন্মদিন জমিলা। জমিলা। Jomila na? Thik ase, etu video moi upload kori dibo ha. Apnar family, ghor manu. Nai, nai, moi bujiye, bujiye. Apnar ghor manu na? Apnar ghor manu video pathabo, ha? Apni contact kurile apnar ke loi jabo dibo. Buji gol? Aru phone number jane na najane? মানুহটো আছে আৰু যদি মোক লুকাই লুকাই কিনি মৰিছে কিনি বিক্ৰী কৰি কিনি তাই মোক কিমান গিপিগিটি কৰিছে, মই একো কৰা নাই। আচ্ছা, হ'ব, নাই, একো নাই। দিয়া নাই। আৰু মোক এনেকৈ হেৰেছমেণ্ট দিয়াটো মোৰ নামত, আপোনাৰ মোৰ নামত। হৈ যাব, হৈ যাব, একো নাই, একো নাই। তাই, পঠাব নালাগে। তাৰ নামটো জমিলা। একদম নকৰে। এনেকুৱা আছে, তো তাই অলপ মেণ্টেল এনেকুৱা আছে। So, তাই Etu kunba manu tai ke jane ase koile toh, etu Blessing Prayer Center te apni khan ahibo pare. Blessing Prayer Home de, etu Signal Angami laga ase. To Signal Angami Blessing Prayer Home, etu la malik to Ama Sangmati. So, etu phone number ami description dibo, tai ke contact kurina kunba jani kena thakise koile toh, morom para etu video khan share kuri dibi na kuri kena, etu kut ase, tai ke contact kurina, matlab etu share kuri kena tai la family khan tak ponchai dise koile bhal. Tai olop mental ena hoi kena ase aro kita hoisile? Aji 3-4 days. 3-4 days hoise, to etu tai rasta te bohi thaka laga, rati te ena bohi thaka ekta, etu president la ekjon staff para loi kena, yate anise, ena kuri kena tai ke ama para sai di kena, tai ke yate rakhi kena ase. So, etu para family members kunba jani kena thakise koile toh, tai ke etu prayer center te ahi kena contact phone number bi niche dibo, to contact kuri kena ahi kena tai ke loi jaise koile bhal koina janai di ase de. Thank you so much.